эрне пуҫламӑшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫӳп-ҫап полигонӗ электричество ҫуккипе хӑйӗн ӗҫне чарса лартнӑ. Вӑл хула ӗҫ-хӗлне тивӗҫтерекен объект шутланмасть-мӗн, ҫавӑнпа энергипе тивӗҫтерекенсем йӗркене пӑсман. Ҫӗртме уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче республика ертӳлӗхӗ йӗрке хуралҫисемпе, каяшпа ӗҫлекен яваплӑ пӗрлешӳсен ертӳҫисемпе канашлу ирттернӗ хыҫҫӑн полигон малалла ӗҫлеме пуҫланӑ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвне ҫак ыйтупа уҫрӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Ҫӗнӗ Шупашкарти полигона электричество сӳнтерме юраман объектсен йышне кӗртмеллине, мӗнле сӑлтава пула парӑм пухӑнса кайнине, айӑплисене палӑртмаллине каларӗ. Ларура хускатнӑ ытти ыйту пирки малалла тӗплӗнрех. Паян республикӑра 60 пин ытла вӑрҫӑ ачи пурӑнать. Вӗсенчен 95 проценчӗ Раҫҫейри тата республикӑри саккунсемпе килӗшӳллӗн тӗрев укҫи илет. Кӑҫал пуш уйӑхӗнче коммуналлӑ пулӑшусен тӳлевӗн 25 процентне каялла тавӑрса пама йышӑннӑ. Ҫавна май компенсаци памалли йӗркене ҫирӗплетмелле. Вӑл утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӑя кӗрет. Тӗрев укҫине виҫӗ уйӑхра пӗрре куҫарса парӗҫ. Ҫавӑнпа та юпа уйӑхӗнчен пуҫласа вӑрҫӑ ачисем социаллӑ хӳтлӗх пайӗнче е нумай енлӗ пулӑшу паракан центрта заявлени ҫырма пултараҫҫӗ. Енчен те вӑрҫӑ ачи ытти ҫӑмӑллӑхпа та усӑ курать пулсан, хӑйне кирлине суйласа илме пултарать. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту та тӗрев укҫипе ҫыхӑннӑ. Вӑл сывлӑх енчен хавшак ачасене пырса тивет. Пурне те мар, килте пӗлӳ илекенсене. Унашкаллисем Чӑваш Енре 13-ӗн. Вӗсене кунне икӗ хутчен апатлантарма хыснара пӗр миллион тенкӗ ытларах укҫа хывма палӑртаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ку нухрата уйӑхсерен илсе тӑрӗ. Кашни вӗренекене кунсерен 138-шар тенкӗ тивӗҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.